Niam txiv qab yog tus tuaj, tus qab tus tuaj ntawm peb tsev Hmoob Vaj, yog niam txiv qab los na, es kuv hais ib pab, qhov ib pab cawv rau nej txhua leej txhua tus tias hnub no tshuav nej tuaj lam nej tshuav cov niam tsev, tshuav cov txiv tsev, nej tuaj saib vaj saib tub ntawm peb txhua tus qhov twg. Ib pliag no twb kav xwm tuaj ho kab txiav tau zaub tau mov, nws peb ho mam noj, mam ho mus vaj mus tsev, mus koob mus txhua hais li no yog. Ces thaum ntawd hnub no zoo siab tag nrho txhua leej txhua tus, nej sawv tsees tuaj saib peb, los txog peb saib peb yam tus nyob los peb yuav zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus, sawv daws. Li no yog peb zoo siab, ces tau plaws ntawm wb lub rooj ib pam cawv no lawm los sawv daws muab siab rau cawv nej ho txog nyob twb ib nyuag tau hais li no yog. Ces ib tsam nim hais lam dhau li no lawm, nej tau mus vaj mus tsev txhob tu siab tias, nyias ho tsiv nyias li ub li no, kuv txawm hais tias yus muaj tsheb, coj ub no ces yus ua lam yus xam xwb, ib tsam txhob xav li no los kom qab tuaj tias peb los cia txug, peb yam phooj ywg lub vaj lub tsev los tuaj peb tuaj saib vaj saib tub tab sis tsis tau ib ce, ib pas dej haus tsis tau ib ce mov noj li yom. Ces qhov no yog qhov thiab tias yuav thov tuaj tom qab rau peb tsoom kwv tsoom tij los yog cov Hmoob Vaj txhua leej txhua tus yom, zoo li ntawd. Ces kuv hais ib lus li ntawd xwb, ces hais rau tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, twb yog lub qhua ntawm peb yam tus nyob txhua leej txhua tus, thiaj li tuaj thov nram lub xim khub rau tus niam txiv dab laug los yog tias thawj kav xwm, los pom tias thawj xyam tsuab, ob tug yuav tau tsa ib lus hais tuaj rau nej txhua leej txhua tus li ntawd. Ces sawv daws txhob mus vaj mus tsev, txhob txwm mus koob mus qhua, hais li ntawd xwb no, es sawv daws nyob peb ib ywm hais li ntawd.